Deus ganin eus an tu taval, kostez ar c'homunism, war ar c'hostez barrekañ. Ket, c'hoant 'm eus ober pole dance. Petra eo an mennozh-se? Hep da zorn ne vo ket mui posupl ober pole dance. Ah Met, met ne ran ket mui ket ur sabr ivez. Te zo un tammig sot, hein. N'eo ket gwir. Ah, ne komprenez ket. Selaou ac'hanon. Te 'teus c'hoant echuiñ evel emañ, ober eget emañ. An dra-se 'teus c'hoant, ar vuhez-se 'teus c'hoant, ar vuhez skign ha bezañ un den sot e-giz da dad. Ma zad out? Ah, gwir, kaoc'h, implij a ran kalz ma c'hleze hag pas an hini evit an emgann. Oh, tadig, forzh penaos, 'm eus c'hoant ober pole dance. Hag e rin, sell, sell 'ta, ne komprenez ket, n'em eus ket arguzenn ket anvre eo. Ne gomprenez netra. Petra a gredez? Daoust hag-eñ on erruet e post-mañ o tañsal peul-den? Ket evel-just, met n'em eus ket c'hoant echuiñ e-giz-tout. C'hoant 'm eus kaout bugaligoù gant Leia. Ket en ur Bro-C'hall! Na c'hellez ket ober babigoù gant da c'hoar! Ma c'hoar? Nann! Leo, ma c'hoar! Met neuze, neuze... Me eo he zad, ha ne setu n'eo ket posupl. Eus an dra-se ne ran ket foutre. Ar pezh eo em eus ur bugel ganti bremañ. Morse 'teus bet an ide d'en em lazhañ? Seul 'ta penaos eo uhel, seul 'ta penaos eo don, parfet eo evit en em lazhañ. Met ne gomprenan ket, te dlefe karout ac'hanon evel da vab. Met ur gwallzarvoud out, sell da benn. Ah, beurk. Ne ran ket fout. Peogwir.